Me kişand wala me jî amî jî. Kazma Mazlum. Ew kî ye? Yakup! Yakup! Kazme bidwan, kazme bira vana bela bikin. Bak şu tehlikeli bir şey var. Bak.